Баир Майдариев эгээл уран, бэлигтэй соёлшодой нэгэн гээд Агын нютагай соёлой түүхэдэ оронхой. Орьёл үндэр Алхана уулын дэргэдэ түрэжэ, ялас гэмэ хуби заяатай хүн байгаа. Баир Майдариев бүжэглэхэ, хатар табиха, үхибүүдые һургаха үргэн дүй дүршэлтэй һэн. Дулдаргын хүүгэдэй хатарай студи байгуулжа, олохон хүүгэдые хатарта дуратайгаар хүмүүжүүлээ. Холо ойро аяншалжа, үндэр амжалтануудые туйлаһан юм. Баир Дугаржаповичай дурасхаалыень мүнхэлхэ гэһэн хатарай мүрысөөн 3 жэлэй туршада гэртэхинэйнь, түрэлхидэйнь үүсхэлээр аймагай захиргаантай хамта эмхидхэгдэнэ. Такой лучезарный. Такие глаза широкие, большие, светлые. Тиигээл һанаам би, энээхэн лэ аргагүй ажал хүн бэшэ гү гэжэ. Юундэб гэхэдэ, нюдэн соо харахада согтой. Тиимэ, харахадань һүбэлгэн. Оройдоол ажал хэхэ энерги полной грудью. Энэ харалган Оросой арадуудай нэгэдэлгын жэлэй гол үйлэнүүдэй нэгэн боложо, Дулдаргын аймагай хүдөө һуурингуудһаа хабаадагшадые суглуулаа. Тайзан дээрэ харуулһан хатарнууд элдэб арадуудай ёһо заншал, хани барисаа харуулаа. Илангаяа Агуу Ехэ Илалтын 81 жэлэй ойдо зорюулһан Дулдарга бүлгэмэй табиһан сэрэгэй сюитэ харагшадта һайшаагдаа. Мүнөөдэрэй мүрысөөн одоол ехэ гоёор үнгэржэ байна. Олон хабаадагшад суглараад байна. Бүхы районһоо, бүхы селонууд суглараа. Тиигээд лэ одоо ехэ гоё номернууд гаргагдажа байна. Хамта дээрээ тайзан дээрэ долоон сольно ба юһэн бүлгэмүүдэй хатарай номернууд харуулагдаа. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр Зүдхэли, Үзөөн, Тугшан, Алхана нютагай бүлгэмүүд эрхимлээ. Харин түрүү һуурида Зүдхэлиин хатаршад гаража шадаа. Гадна хабаадаһан бэлигтэйшүүл тусхай шангуудаар урмашуулагдаа. Арюна Цырендашиева, Дамдин Инхавоев, Буряад ТВ, Дулдарга һууринһаа. Яруунын аймагай үзэсхэлэн һайхан Үльдэргэ нютагта майн 23-да «Адуушанай һайндэр 2026» гэһэн соёлой ба тамирай найр эмхидхэгдэхээр түсэблэгдэнхэй. Тус хэмжээ ябуулга 2017 онһоо 2019 он болотор уласай ажаһуугшадые баясуулжа байһанаа хорон хамшагһаа боложо хойшолуулагдаад, байгша ондо засагай газарай үүсхэлээр энэ һалбари дахяад дэмжэгдэхэ болобо. Энэ Адуушанай найр нааданда манай хүдөө ажахын яаман хабаадалсана, спортын яаман, федерация конного спорта, Яруунын администраци хабаадалсана. Тиигээд та бүгэдэниие 23-да Яруунын аймаг руу уринабди, ерээрэгты, найр нааданда хабаадалсагты. Энэ найр ехэ үзэмжэ ехэтэй найр. Тэндэ мори урилдаан, мори бугуулидажа барилга, эмээлэлгэ, гүйдэл дундаа һуур харбалга, унагадые хайшалалга гэхэ мэтэ тулалдаанууд үнгэрхэ. Энэ удаа айлшадые баһал соёлой һонирхолтой программа, зохёохы бүлгэмүүдэй үнгэтэ тоглолто хүлеэнэ. Үльдэргэдэ Адуушанай һайндэр бултанда мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал бэлэглэхэһээ гадна, хизаар можын соёлой онсо баялиг сахин хамгаалха шухала алхам болохо. Даша Шархунаев, Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Майн 16-да Түнхэнэй аймагта СССР-эй абарга, хүнгэн атлетикаар тамирай мастер Валерий Базырович Дорбаковто зорюулагдаһан «Түнхэнэй марафон» гэһэн тамирай һайндэр үнгэрөө. Сегодня рекордное количество участников за все пять марафонов. Это на дистанции марафон. Около 20 человек. Ещё не было никогда столько на марафоне. На полумарафоне, марафоне, в итоге на полумарафоне, марафоне и на дистанции 10 километров у нас вышло 100 человек, почти 100. Ну и, конечно, детская дистанция, это более чем 250 участников. Сегодня здесь собрались любители бега в горной Тунке, где очень вкусный воздух, которым просто приятно дышать, наслаждаться. И самое главное, конечно же, сегодня ещё и проверка на устойчивость. Погода сегодня не жалует, но тем не менее это дополнительные условия для того, чтобы стать сильнее и проявить свою силу воли. Тус урилдаан Тураан Бурхан баабай гэһэн замаар үнгэржэ, хабаадагшад сэбэр агаараар амилха, Саяанай хадануудые хаража хушарлаха аргатай байба. Манай телесубагай хүтэлбэрилэгшэ Виталий Раднаев 10 модоной зайда гүйжэ, эрхим арбанай тоодо ороо. Тамирай энэ ехэ һайндэр Буряад орон, Эрхүү можо болон Үбэр Байгалай хизаарһаа гүйхэ дуратайшуулые суглуулан нэгэдүүлжэ, элүүр мэндын ажабайдал урагшань дабшуулха, хүршэ можо нютагуудай хоорондохи хани барисаа бэхижүүлхэ шухала гэжэ онсолоо. Даша Шархунаев, Буряад ТВ.